O le tala ia Funefeai ma Tagaloaalagi. Fai mai le mau o Sina Alaua, ae fai mai le isi mau o Sina Auele. Ae ui i lea, o le a tatou amata pea o Sina Auele po o Sina Alaua. Na faataoto i ai le usuga po o le aumoega a Tagaloaalagi ma le tama o Funefeai. Paga lava lea o le lagona o le toeaina o Tagaloaalagi, ua asa lona faiva. Ua maua e le tama o Funefeai le tamaitai o Sina Auele ia po o Sina Alaua. Ona faapea laia lea o le tala a Tagaloaalagi, Se Funefeai, o oe o le tama toa e te aulelei ma e manaia, e te mauava, ae tuu mai le teine ma au. Ona faapea lea o le tala a le tama o Funefeai, Ia ailoga e talafeagai lena itu, ae o le tonu, o le a ma o i la. Ia ae tauanau atu pea le toeaina o Tagaloaalagi ia le alii o Funefeai ma lana tala e faapea, Se alii Funefeai, aumai ia le teine ae avatu lou igoa o le Tagaloa. O le igoa matai muamua lava lea i Samoa, o le a e igoa matai muamua ai foi. O le mau lava lea faa-Safune ma Taulauniu latou. E le taea ai le mamalu ma le paia lasilasi o Samoa atoa. Aua o Samoa, e talalasi lava. Fai mai le tala, ua aumai nei le Tagaloa o Tagaloaalagi ua ave la ia Funefeai. Ae toe faapea atu lava le tala a le alii o Funefeai, e leai, e seiloga e aumai uma ou paia ma ou mamalu, ia ma mea uma o lo o e tiu ai ma tausi ai ia ou mamalu ma ou paia. Lea na aumai ai foi ma le ato o le faatufugaga. O le ala lea na mauoa ai lava ia le tama o Funefeai ina ua tuu i ai e Tagaloaalagi ona paia uma ma ona mamalu, atoa ai ma le suafa Tagaloa. O le a tatou o loa la ia Tagaloa Funefeai. Ina ua tu le Malo o Tagaloa Funefeai, ua avea foi ia Funefeai ma uluai Tagaloa i le Fale Safune ma Taulauniu. Ua tuuina atu i ai Safune ma Taulauniu. O Taulauniu na e taua le launiu ma faamalumalu i le nofoaiga a tupu a Safune ma Taulauniu ua faaee lea ia Funefeai. O tama ia na aumai, na aumai mai lava ia Tagaloaalagi. O lo o oo mai i ona po nei, o lo o avea ia mau ma ia tama, o lo o avea ma tulafale iloga o Safune ma Taulauniu, aemaise o igoa o tama nei o Taulauniu. O a latou galuega e fai, o le tau lea o le launiu ma faamalumalu. Ia e maamo ia ma fata i luga le Tagaloa o Funefeai. Po o fea lava e agai i ai le toeaina o Funefeai, aua o se tagata saua ma tautaua le tagata e fai foi isi loaloa ma le maoae tele o ona talaave. O le ala lea o le nofo tupu ai o le toeaina o Funefeai, ia ma aave ai le malosi tele o talaaga o lana faigamalo. O nuu na i ai le faigamalo lea a Tagaloa Funefeai, o nuu tetele lava nei e fa i le motu tele i Salafai. E aofia ai Vaisala, E aofia ai 9 i Vaiafai, aemaise lava le pitonuu i Vaiafai. Aua o aso anamua o 9 atoa lava la e i ai le faalupega. O i sa nofo tupu ai foi le Tagaloa. E oo foi ia Safune i Taoa, o lo o i ai Matavai, Faletagaloa, o Fatuvalu ma nisi pitonuu lava. E patino e tasi e tau latou o Safune i le itu o Tane. E faapea foi la i i Tufu, lea sa taua i aso anamua o Tufu. Ae i ai foi le isi igoa i tua atu e tau o Palapala. Ae ina ua tulai mai Tufu, ia, ona alualu lea ua faaigoa nei o Gautavai po o Tufu i Gauta. Ia la e i ai ona pitonuu e tau o Sili ma Vaiala. Ia ae tasi lava lo latou faalupega. Ma o tafai la nei, na o le pau foi la lea o le suafa ia Samoa, e 8 ona tafai. So o se tupu lava, so o se alii taua, Paramount Chief, o Samoa aoao. E tele lava o tupu, e tailua lava tafai. Ae na o le pau foi la lea o le tafai ia o le alii taua, po o se tupu ia Samoa. Tulou ua ou faaaogaina le upu tupu, ona e tupu lava le tagata ia i lona itumalo, o lona taimi, o ona augatupulaga, mea faapena. Ia o le taimi la lea o Tagaloa Funafeai, o suafa la ia na aumai mai le Tagaloa Lagi. E taua le launiu ma faamalumalu, ia aua le leoleoina ma le feaveaiga, ia ma le tausia ma le tautuaina o le tama lea o Funafeai. Lea la na tofia ai loa Taulauniu e toalua o Gale ma Tuiasau e o e nonofo i Vaisala. A afio atu le Tagaloa, o i laua ia e taua ona tafai, tafai o le Tagaloa i ina i Vaisala. A o Talivaa ma Mataafa, o Taulauniu ia o le Tagaloa i Sili ma Gautavai. O le nuu lava e tasi. Ia matau mai la la ua atoa le 4 o tafai. A o Vaiafai i 9, ia o Sae ma Fataloto. A o Tugaga ma Taoa, ia po o Taoa ma Tugaga, o Safune lena. A matau mai la, ua atoa lelei le 8 o tafai. O Sae ma Fataloto i Vaiafai 9, o Taoa ma Tugaga po o Tugaga ma Taoa i Safune, o Gale ma Tuiasau i Vaisala, Mataafa ma Talivaa po o Mataafa ma Talivaa, ia po o Talivaa ma Mataafa, i i lava i Sili ma Gautavai. O Taulauniu la na e 8, o lo o tautaua ai i ona po nei le faalupega o nuu nei, ia po o nei afioaga paia ma le mamalu i le Faletagaloa lava latou ia po o Safune ma Taulauniu, ma o le latou papa po o le latou ao lea o le Tagaloa. E moni e tele ni Tagaloa o lo o i ai i totonu o le atunuu o lo o tiu matalaoa ai foi ma mamae ai le tavae i ona folo e ala i faasinomaga eseese o Samoa. O lo o i ai le Tagaloa i Pata i Falelatai. O lo o i ai foi le Tagaloa i Salelologa latou ia. Ia, ma le tele, Salelavalu le isi. Tele ma anoanoai ia le suafa Tagaloa. E i ai foi i Saulofata. Ia ma le tele, toeitiiti lava leai se nuu e leai le suafa o le Tagaloa e maua ai. E oo foi i le alu lea i Tufu e oo i Fagalele, ia e i ai foi le Tagaloa i ina. Ae paga lea, o le Tagaloa pito sili ona taua, ou te le faualuga pe fai se tala e faatoilalo ai le isi suafa Tagaloa. O le Tagaloa lea o avea ma papa, e oo mai lava ona po nei, o lo o i ai lava ona suli, o lo o tuufaasolo. Ma e le i motusia lava auga Tagaloa, mai lava ia Funefeai, seia oo mai i le Tagaloa Pita o lo o i ai nei. O ao ia, po o le papa lea, o Safune ma Taulauniu i nuu na ou taua muamua. Ae fai mai le tala, o le toeaina lenei o Tagaloa Funefeai, o ia na fauina ni vaa tetele lava. Sa taua lea vaa, o le ta i le tai ma le ta i le vai. O nei vaa, fai mai e alu i le sami, e alu i le vai. Fai mai e maoae le malolosi o autau a Safune ma Taulauniu i nā foi ona po. Fai mai sa tele na tautaua le Malo o Tagaloa Funefeai. Fai mai na soo ai Samoa, sa oo i Manua lona talaga, sa oo foi i Tutuila, na oo i Upolu, aemaise lava le motu tele i Salafai. Ae ua ou faia mai se faaauauina o lenei tala e faauma i ai le tatou talanoaina. Ia i le tala lea i le teine o Utuvaasili, o le afine tasi lea usuga ina ua usu ai Tagaloa Funefeai ia te Toafaiga le alo o Tuliaupupu i Sagapolutele. O le alo o Tuliaupupu i Sagapolu, Saleupolu, i Vaimauga. Faamalie atu o Sagapolutele e ese. A o i la i Vaimauga, i Saleupolu, e i le mea lea e i ai Isuga ma Tuisuga. E i ai la Tuliaupupu lea o le alii taua foi lea o Letogo. Lona afine la o Tetofaiga, na usu mai ai le toeaina lea o Tagaloa Funefeai, lea na maua ai le teine lea o Utufaasili po o Utuvaasili. Tau ai isi fai mai o Utuvaasili, tau ai isi o Utufaasili. Teine la lea na laina na o sii mai le taua, ia ma le ato ponapona a le Tuiatua Fepuleai. Mai nisi mau o aumua o le Sigano lava lea po o Sigano, ia Tagaloa Tuiatua Fepuleai. O Tuiatua Fepuleai lea lea na usu ia Utuvaasili le afine o Tagaloa Funefeai. Ona sii mai laia lea o le taua, ona ua i ai se mea ua tupu i le ato ponapona ua musu ia toeaina o Tuiatua Fepuleai e tatala lana ato ponapona. O lea na sii mai ai le taua, ona o le manao lava o le toeaina o Tagaloa Funefeai e faatoilalo foi le Malo ia o lo o tu ia Atua, ia Noamaa. O le toeaina o Tagaloa Fepuleai, ia po o Atua Atoa, aua o le Tuiatua lava ia o lona foi na, o ia foi o le tupu o Atua latou, e pei foi o le Tuiaana latou, o le tupu o Aana. E pei foi o Tuamasaga latou ia, aua e tolu lava vaevaega o Upolu, o Aana, Tuamasaga ma Atua. O le taimi la lea o lo o tulai le Tuiatua Fepuleai, o lo o tu foi lona ia Malo. O lea lava la na sii mai i ai le taua tele lea na omai ma Safune ma Taulauniu i vaa ia o le ta i le tai ma le ta i le vai. Fai mai ina ua taunuu le autau i gatai, ua lalata atu lava le auvaa o Safune ma Taulauniu i uta, ia Noamaa lea. Ia ae i ai le mea na tupu, ua iloa mamao mai lava le gau matau o le toeaina o Tagaloa o Tuiatua. Ua gau matau lava ua vaai mai, ae e fai si tele le fuavaa, e le gata o le ta i le tai ma le ta i le vai, ae o le fuavaa tele le mea lea e alu atu, e malolosi foi autau o Tagaloa Funefeai. O le ala lea o le itea, o le lagona ma le gau matau o le toeaina lea o Tuiatua Fepuleai. Ia ona faapea loa lea o lana tala ia Utuvaasili, Fuga e, sau ia ina alu e taofi lou tamā Safune ma Taulauniu. Lagona le matau i le faleupolu, e fai si malolosi o lona autau. Ia aemaise ai le saua, aua o le ala foi lea o le faaumi o le igoa o le tama lea o Fune, o Fune e feai, e feai le tamaloa. E saua foi le tamaloa. O le ala lea o le fai foi o le upu na maua mai ai le upu faasafune. Ou te le oo i ai, ona e fai si faaletonu ma e tuga foi le upu, ae se i oo pea i ai tatou i se taimi. Ae fai mai ua lalata atu vaa i uta, ae vaaia loa faafuasei e le toeaina o Tagaloa Funafeai le savalivali mai o lona afafine o Utufaasili ia i le matafaga. Ona faapea loa le upu a le toeaina, "Oi tafefe, ua oso mai lava lou gaualofa i lau vaai atu i si ou afafine lele e savali mai, a o lea la oo atu le autau a Safune ma Taulauniu." Ona valaau mai loa laia lea o le toeaina o Tagaloa Funafeai ia Safune ma Taulauniu, "Taofi, aua ne i papai atu i uta. Ua oso lou gaualofa o lou afafine lena ua savali mai o Utufaasili. O lea o le a toe tolo le tatou taua." O le ala lea o le maua o le upu tologa taua. E oo mai i ona po nei, ia o lo o tiu matalaoa ai nisi o faasinomaga, aua e mamae lava le tavae i ona fulu, e le oo foi i ai sau faamatalaga auiliili, aua e mau eseese lava foi le atunuu. Peitai o le isi na mau e pei ona ou faamatalaina. Ae fai mai la o le taua lea, i le savalivali mai o le tamaitai o Utufaasili, sau ua tu mai lona manava i le matafaga, ua faila mai luma. Tele o le manava o le tamaitai, o toetoe lava a fanau. O le ala lea o le maua ai o le toga a Safune ma Taulauniu ma le Sa Tagaloa, o le faila tu matafaga. E oo mai i ona po nei, o nisi nei o pine faamau, malagi soifua o lenei tala. Ae e ailiili pea ma vailiili pea ma suesue pea ma faalautele pea lenei tala, ona e manumanu lava, e mamae lava le tavae i ona fulu, i le aafia ai o nisi foi o faasinomaga. Ae aua le ita, tatou palepalealuga pea ma tatou fetufaai, aua o talatuu e le maua se tonu e tasi, aua e mau eseese lava le atunuu. Ia, talosia ae maua i la outou faafofogaaga lenei tufaaga o taumafai atu ai lenei auauna faatauvaa o Fiu Sikuka Lomitusi mai le afioaga o Sili, Papa Pulaia, Gautavai ma Gataivai. Ia ma nisi o faasinomaga e i ai o Satupaitea, o Taga, Faiaai ma Falealupo. Ia ma le tele o nisi o nuu ou te le mafai ona ou faamatalalia, aua e tele lava aa o le tagata. A soifua ia Samoa, ae tautuana ma oe, tufa atu le tatou tatalo. A o le tatou tatalo lenei, e mafai lava ona maua ai foi nisi o faasinomaga, ia ma le faasoa taua, ia aua foi alo ma fanau o lo o aooga i lenei vaitau. Soifua ma ia manuia lau faafofoga Samoa, ae a outou alofa i le auauna, subscribe i le tatou YouTube channel, ia ma tulituli loa mai, aumai nisi au uo, o le a ou taumafai ma le malosi e lau uma atu a tatou tala, o talatuu, talatutaliga, tala mai o le tatou faavae o Samoa mai le mafuaaga o Samoa ma lona tupuaga, tala faasolopito, ia ma le tele ma le anoanoai o tala eseese, tala fagogo. Ia o lo o tiu ai Samoa i ona upu tuutaliga sa tuunutu mai o tatou tuaa. Soifua ma ia manuia lau tapuaiga Samoa.